Болгъан чагъына етишгенде Аллагьу Таала бугъар дуаларына жавап берип, авлет берген. Бу авлетни де Исмаил деген ат къойгъан болгъан. Булар бираз уллу болгъанда, бу оьсе авлети, бу мумаййиз деген бир 7 йылгъа етишген вакътисинде, бу бираз уллу болгъанда Аллагьу Тааладан тюш гелип, гече тюшюнде гёре Ибрагьим алейгьиссалам, тюшюнде Аллагьу Таала айта: «أوف بنذرك». Сен берген Аллагьу Таалагъа нузурунгну, сёзюнгню тут, нузурунгну кют, яшавгъа чыгъар деген тюш гёре бу Ибрагьим алейгьиссалам. Къартыгъа йиберип, туруп йиберип, бир къоркъгъан гьалда англап битип болмай бу. Не тюш экен бу? Аллагьу Тааладан гелгенми, шайтандан гелгенми деп англап битип болмай, шу кепде къалгъан болгъан. Бу болуп токътай бизге сегизинчи гюн Зулгьижжа айны. Ай, Арафа гюнню алдындагъы гюн гёрген биринчи гезик тюшню. Сонг артындагъы гече бирдагъы шу кепде, шу эсел-месел кюйде англап болмай, бу Аллагьу Тааладан гелгенми, шайтандан гелген тюшмю деп ойлаша туруп, бирдагъы гече юхлагъанда, артындагъы гече де, экинчи гече де гёре шу кепде тюшню. Сен Аллагьу Таалагъа берген антынгны, Аллагьу Таалагъа берген нузурунгну кют, яшавгъа чыгъар деп, шулай тюш гёре. Сонг бу экинчи гюн уже биле Аллагьу Тааладан гелген гьакъ тюш экен. Бугюнге айта Арафа гюн деген. Муну маънасы билген гюн деген. Ай, муну маънасы Аллагьу Тааладан гелген тюш экени, гьакъ экени, герти экени билген гюн Арафа деген шо гюн, 9-нчу Зулгьижжа айны гюню, Къурбан байрамны алдындагъы гюн болуп токътай. Уьчюнчю гече де шо кепде бирдагъы тюш гёре, о уже болуп токътай бизге гелген Къурбан байрамны гечесинде. Сонг бу Аллагьу Тааладан гелген тюш экенин мекенли де билип, бу Исмаилни Аллагьу Таалагъа къурбан этемен, Аллагь учун къурбан этемен деп муну алып бармагъа деп ойлаша. Бу вакътиде бу анасына айта, бу Исмаилни анасына, оьзюню къатынына айта, Гьажаргъа: «Гьей Гьажар, – дей, – сен уланынгны онгар, – дей. – Булар лап да арив, асил болгъан, асил болгъан, арив болгъан опуракъланы да гийдир. Сен муну арив тюклерин де тарап, арив ийислер де этип, гьазир эт муну, – дей. – Мен муну къонакълагъа алып барма сюемен», – дей. Бу Гьажар да онгара дагъы, баягъы авлетин онгарып, арив опуракълар да гийдире бугъар исбайы. Асил этип, арив бугъар майлар да сюртюп, тюклерине тегишлеп дегенлей, арив этдирип, мислер де этип, муну онгара къонакълагъа барар йимик. Бу вакъти Ибрагьим алейгьиссалам алып авлетин де, бирдагъы бичакъ да алып, аркъан да алып чыгъып гете уьйден. Бу барагъанда ёл уьстде шайтан гёрюп муну, я, ярайгъан зат тюгюл, Аллагьдан гелген деп, бу этип къоя тура чы Аллагьны буйругъун деп. Бу ажайып этип, иблис бу, алейгьи лаъна, оьзюне Аллагьу Тааланы лаънаты болгъур. Ярайгъан зат тюгюл, муну бир зат этмесем, бу чу Аллагьны буйругъун этип къоя тура, оьзюню гьатта авлетин сойма деп бара тура чы бу деп, муну адашдырма деп айлана. Геле бу Ибрагьим алейгьиссаламгъа гелип айта, Ибрагьим алейгьиссаламны алдындан юрюй болгъан Исмаил. Гелип бугъар айта: «Къарагъалы ону исбайы бетине, къарагъалы ону юрюйген кююне, къарагъалы ону асил къылыгъына, нечик арив яшдыр, нечик татли яшдыр, яраймы шу яшны къурбан этип къоймагъа, ярайгъан затмы?» – деп, муну адашдырма айлана. Ибрагьим алейгьиссалам айта: «Тюз айтасан, – дей, – амма Аллагьу Тааладан гелген буйрукъдан гьеч гетмеклик ёкъ, къачмакълыкъ ёкъ. Аллагьу Таала буйрукъ этди буса, Аллагьу Тааланы буйругъун кютме тарыкъ», – деп, муну сёзюн битдирип къоя. Сонг да бу, мундан гёргенде, гьеч бугъар гюч этип болмайгъанын гёргенде, иблис алейгьи лаъна барып анасын адашдырма айлана. Барып Гьажаргъа айта: «Гьей Гьажар, – дей, – сен чи мунда уьйде олтургъансан, – дей. – Сени эринг буса алып авлетингни де сойма деп алып баргъан. Сен мунда нечик парахат олтуруп боласан?» – деп, муну адашдырма айлана. Бу къатын айта, Гьажар: «Я, сен ялгъан айтасан, мен сагъа инанмайман», – дей. «Я, инанмаймысан, ойлашып къара оьзюнг, неге, не зат, не учун алгъан оьзюнг бичакъны да, аркъанны да, не учун алгъан деп эсинге геле?» – деп бугъар сорай. Шо оьзюню соймагъа деп, байлама деп алгъан шо аркъанын да, соймагъа деп бичагъын да алгъан деп бугъар айта. «А неге соя дагъы сен? Не учун соя дагъы?» – деп бугъар бирдагъы сорай Гьажар. Бу айта: «Аллагьу Таала буюргъан магъа», – деп оьзю айта, «Аллагьу Тааладан гелген буйрукъ», – деп, оьзюню авлетин союп къойма айлана дей. Бу вакъти бу Гьажар айта: «Аллагьу Тааладан гелген буйрукъ буса, мени авлетим чи къурбан этмей нечик къояйым, оьзюмню рухумну да чыгъарып бережек эдим Аллагь учун», – деген. Сонг мунда бугъар да гюч этип болмайгъанны гёргенде, бу барып гиччи Исмаилни адашдырма айлана. Гиччи яшны гьакъылы етишмегендир деп, шуну сама адашдырайым деп, бугъар барып, муну адашдырма деп, Исмаилни къырыйына барып айта: «Э, сен чи мунда сююне туруп, атыла туруп, ойнай туруп барасан. Сен билемисен, атанг къайда алып бара?» – дей. «Къайда алып бара дагъы?» – дегенде, бу айта: «Сени атанг сени къурбан этемен деп сойма алып бара», – дей. «Э, сен айтагъан затгъа инанмайман, сен ялгъан айтасан», – дей. «Къайда гёргенсен атасы оьзюню авлетин соягъанны?» – дей. Бу айта: «Э, мен сагъа ялгъан айтмайман, инанмаймысан, къара, оьзюню къолунда бичагъы да бар, аркъаны да бар», – дей. Бу вакъти айта бугъар Исмаил: «Не учун соя дагъы мени о? Не себепден сойма айлана?» – дегенде, бу айта: «Аллагьу Тааладан гелген буйрукъ бар деп сени сойма айлана, оьзюню авлетин», – деп, муну адашдырма айлана. Исмаил бу вакътиде айта: «Аллагьу Тааладан гелген буйрукъ буса, мен шогъар тынглавлу да боламан, шогъар мутиъ да боламан», – дей. «Аллагьдан гелген буйрукъ буса, мен шогъар мутиъ боламан», – деп, муну сёзюн гесип битдире. Бирдагъы бу иблис алайгьи лаъна, бирдагъы бу шайтан адашдырма деп, бирдагъы затлар айтмайлыгъына алып ташны атып йибере бу шайтангъа, атып шо ерде сол гёзюн чыгъарып йиберген дей шайтанны шо Исмаил алайгьиссалам. Сонг да муну Ибрагьим алайгьиссалам алып барып, оьзю етишгенде барагъан ерине, бу Ибрагьим алайгьиссалам айта бугъар оьзюню авлетине: «Гьей мени авлетим, шулай-шулай мен тюш гёргенмен, Аллагьу Тааладан гелген магъа буйрукъ бар. Шулай Аллагьу Таала магъа къурбан эт сени авлетинг деп гелген магъа Аллагьу Тааладан буйрукъ бар. Къара, нечик ойлашасан шу гьакъда», — деп, тергеп къарамакъ учун, сынап къарамакъ учун оьзюню авлетине сорап къарай бу. Оьзюню авлети де айта Исмаил: «Я абати ифъал ма туъмар, сатажидуни иншааллагьу минас-сабирин». Къуран аятда айтагъанда йимик: «Гьей мени атам, — дей, — сен эт сагъа Аллагьу Таала буюргъан затны, сен мени сабурлукъ этген адамлардан табарсан», — дей. «Ай, мен де шогъар разимен. Сен эт сагъа гелген буйрукъну, мен де шогъар разимен. Гьеч мен огъар къаршы чыкъмасман», — деп, бу атасын сююндюре. Бу вакъти Ибрагьим алайгьиссалам «Альгьамдулиллагь» деп Аллагьу Таалагъа шюкюр эте. Неге тюгюл де Аллагьу Таала тилей болгъан: «Мени авлетлеримден магъа авлет бер, Аллагьым, Есим Аллагь, салигь авлетлер. Ай, асил болгъан, тюз болгъан, сени буйрукъларынга мутиъ болгъан авлетлерден бер», — деп тилей болгъан. Бу ерде муну гёргенде, сабурлугъун, бу Аллагьу Тааладан гелген буйрукъгъа сабурлукъ этемен дегенин гёргенде, бу билген Аллагьу Таала муну дуасына жавап берип, салигь авлет бергенин. Бу вакътиде бу муну соймагъа деп айланагъан вакътиде бу Исмаил айта: «Гьей атам, — дей, — мен сагъа бир-эки затны васият этейим, яраймыса, шоны мени учун кютарсан», — дей. Бу айта: «Гьей атам, — дей, — сен мени къолларымны да, аякъларымны да байларсан. Неге тюгюл де сен мени сойма башласанг, къолларымны, аякъларымны къартылласа, зат этсе, сени юрегинге бираз пашманлыкъ гирип, рагьмуланып къалма боласан», — дей. «Сонг да сен мени опуракъларымны чечерсен, — дей, — къангъа батмасын учун. Опуракъларымны чечерсен, таза кюйде сакъларсан, — дей. — Ва шо опуракъларымны да алып барып анама берерсен, — дей. — Эгер де анам мени о опуракъларымны къанын гёрсе, о да юрегине пашманлыкъ гирежек», — дей. Сонг айта: «Сен бичагъынгны да итти этерсен, — дей, — ва тез-тез гесме айланарсан, — дей. — Неге тюгюл де сен гёрсенг, гертиден де оьлюмню гючю булай да къыйынлы зат, оьлюмню аччылыгъы. Дагъы да магъа къыйын этмей, тез-тез оьлтюрме айланар, тез-тез соярсан мени болгъан чагъы». Сонг бу айта: «Дагъы да уьйге сен яшланы гийирмерсен бола туруп. Неге тюгюл де уьйге менден сонг яшланы гийирсенг, анам мени эсиме алып, къайтара пашманлыкъ гирежек юрегине», — дей. «Сен жагьил гиччи яшланы гёрсенг, сен олагъа къарап безенмессен, неге тюгюл сен олагъа къарасанг, сен мени эсиме алып, эсинге алып, къайтара юрегинге пашманлыкъ гирежек», — дей. Шу кепде бугъар айта: «Сен мени бетимни де ерге багъып бакъдырарсан, бетимни гёрсенг, сагъа да пашманлыкъ гирежек юрегинге, рагьмуланып, Аллагьу Тааладан гелген буйрукъну этмей къойма боласан», — дей. Сонг муну айтгъан васиятларын этип, муну байлап, сойма деп айланагъанда салып бичакъны да бакъдырып, муну инбашындан да ятдырып, сойма деп салып, бисмилла да тартгъанда бичакъны, бичакъ гесмей. Бичакъ гесмей, бирдагъы алып гесме деп айлана, салып баса, тартгъанда гесмей бичакъ. Ачувланып йиберип, бу Исмаил айта атасына: «Гьей атам, сени рагьмунгдан, сагъа юрегинге тюшген рагьмудан бичагъынга гючюнг ёкъ бугъай сени бичакъ тартмагъа», — деп бугъар атасына айта. Ачувланып йиберип бу Ибрагьим алайгьиссалам алып бичакъны атып йибере, ташгъа багъып, ташны эки ярып йибере бу бичакъ. Бу вакътиде бу ачувланып бу бичакъгъа айта: «Ярайгъан зат тюгюл сен, этни гесмейген зат, ташны нечик ярып йибердинг бугъар?» — деп сёйлегенде, бу Аллагьу Тааладан буйрукъ гелип, бичакъ жавап берген: «Я сен чи буюрасан магъа гессин деп, амма сени де, мени де яратгъан Есибиз Аллагь магъа гесмесин деп буюргъан», — дей. «Сени буйругъунг этип, Есибиз Аллагьны буйругъун этмей къояйым дагъы», — дей. «Аллагьу Таала этген буйрукъну этмей болмайман, о саялы гесмеймен мен этини шону», — деп жавап бере бу бичакъ. Малайиклер гёргенде бу гьалны, Аллагьу Таала булардан гьижапны тайдырып, малайиклеге гёрсете буланы гьалын. Малайиклер гёргенде бек ажайып болуп, гьайранлыкъда къала бу ишден. Неге тюгюл де Аллагьу Таала айта булагъа: «Къарагъыз, мени къулум нечик мени разилигимни алмакъ учун гьатта оьзюню уланын да къурбанлыкъ этмеге рази», — деп айтгъан. Малайиклер айта болгъан, Аллагьу Таала башлап Адам пайхаммар алайгьиссаламны яратагъанда, малайиклер айта болгъан: «Гьей Аллагьым, сен дюньягъа салажакъсан олай къулунгну, оьзю къанны да тёгюп, бары да пасатлыкъны яйып юрюйген адамланы салажакъмысан?» — деп, бизин адамланы гьакъында малайиклер айта болгъан. «Биз чи сагъа, сени де тасбигьлер этебиз сагъа, сени арив макътайбыз, зат этебиз», — деп, булар адамны бираз эсгик гёрген болгъан Аллагьу Таала яратагъанда. Аллагьу Таала айтгъан болгъан: «Ол къулларым сизден де сыйлыдыр», — деп. Шо кепде Аллагьу Таала айтгъан кюйде бу гьалиги гьалына гёре гёрсетип, Аллагьу Таала айтгъан: «Къарагъыз мени къулларыма, нечик мени разилигимни алмакъ учун гьатта оьзлени авлетлерин де соймагъа гьазир», — деп Аллагьу Таала гёрсетген бизин адамланы сыйлылыгъын малайиклерден де. Сонг да Бу вакътиде бу бичакъ гесмегенде Аллагьу Тааладан буйрукъ гелип, Жабрайыл малайик алып, Аллагьу Таала йиберген женнетлерден бир малны да алып тюшюп геле къурбан учун. Аллагьу Тааладан тавуш гелип Ибрагьим алайгьиссаламгъа айта: «Сен герти этдинг сагъа гелген тюшню. Сагъа гелген тюшню герти этдинг, сен оьзюнг берген нюдюрюнгню де герти этдинг. Аллагьу Таала сагъа шу малны да йиберген савгъат этип сизге бугюн Исмаилни гесмесин, соймасын учун», — деп, Аллагьу Тааладан Жабрайыл малайик алып малны да тюшюп геле. Бу малда болгъан деп айта Къабил, Гьабил, Адам пайхаммарны уланлары болгъан чы, Къабил, Гьабил деп. Гьабил этген къурбанлыкъны къабул этген Аллагьу Таала къурбанлыкъ болгъан. Шо вакътиден берли Аллагьу Таала сакълап къойгъан болгъан шо къурбанлыкъны, шо малны женнетлерде, гьатта шу Исмаил учун шону къурбанлыкъ этип бермеге. Бу гьалны гёргенде малайиклер бек ажайып этип, Аллагьу Таалагъа айта болгъан: «Машаллагь, нече уллу, не уллу караматы бар бу адамны, бу Исмаилни Аллагьны янында, гьатта оьзю учун женнетлерден оьзю, Жабрайыл малайик тутуп мал алып баргъан, оьзюню къурбанлыкъ этип, оьзюню орнуна къурбанлыкъ этме деп, нече де уллу сыйлылыгъы бар бу Исмаилни Аллагьу Тааланы янында», — деп бек ажайып эте болгъан малайиклер. О вакътиде Аллагьу Таала айтгъан: «Эгер де гьатта шу бары да малайиклер оьзюню елкесине салып къурбанлыкълар, маллар ташыгъан эди буса, — дей, — шону учун къурбанлыкъ этемен деп, шо къулумну даражасына етишип болмас эди шолар», — деген. Шонча малны къурбан этип къойгъан буса да, шо Исмаилни етишдирип болмас эди тийишли кюйде шону гьюрметине деп Аллагьу Таала айтгъан бу. Ончакъы да сыйлы Исмаил алайгьиссалам, Ибрагьимни уланы. Гёресиз, къардашлар, нечик Аллагьу Таала къыйын гёрюне буса да, булай къарагъанда Аллагьу Таала енгиллик ача къайсы ишде де. Шо саялы бизге кёп уллу уьлгю бар бу ишде. Алимлер айтагъанда йимик, эгер де шо вакътиде Исмаил алайгьиссаламны Аллагьу Таала соймай къойгъан эди буса, дей, гьатта шо кепде сюннет гетип къалажакъ эди, гележекде де адамлар оьзлени авлетлерин къурбанлыкъ эте туруп гетежек эди, ахыр къыямат гюн болгъунча. О саялы бизге гелген уллу савгъат бу, Аллагьу Таала оьзюбюзню авлетлерибизни къурбан этмей, шулай малланы къурбан этип берер кюйде Аллагьу Таала берген бизге уллу савгъат. Муну гьар кимни онгайы бар адам соймай къоймас, къардашлар. О саялы къаст этигиз, онгайы бар адам шу гюнлени ичинде къантав къалмай сойсагъыз, иншааллагьу рагьман, кёп уллу, кёп уллу къаршылайгъан, китапларда эсгерилгенде йимик, даражалар бар къаравуллагъан гьар бир союлгъан къурбанлыкълагъа. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, этежек къурбанларыгъызны да, этежек садагъаларыгъызны да, йылдан йылгъа да эсен-аман, парахат дюньялар булан, сабурлукъ булан, дин булан, ислам булан, Аллагьу Таала рази къалагъан кюйде, къайгъыларсыз яшамагъа Аллагьу Таала тавфикъ да берсин, насип де берсин. Къардашлар, намазны да къылынагъан кюйюн англатып къояйыкъ. Намаз къылынажакъ эки ракаат кюйде, эки ракаат къылынажакъ. Нияты да шулай болажакъ: мен ният этдим Къурбан байрамны эки ракаат суннат намазын къылмагъа имамны артындан, суннат, Аллагьу акбар деп ният этип къол байларсыз. Сонг къол байлагъан сонг етти керен бирдагъы такбирлер охужакъ. Аллагьу акбар деп бирдагъы етти керен къол байлажакъбыз. Гьарисини арасында субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар деп шу тасбигьлени охурсуз. Билмеген адам субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь. Шуланы хотя бы шуланы охурсуз. Сонг етти керен такбир охугъан сонг, алгьамны охуп, сура да охуп, баражакъбыз рукугъа, сужудгъа, къайтара экинчи ракаатгъа гётерилгенде бирдагъы беш керен шолай такбирлер этип къол байлажакъбыз. Шоланы арасында да субгьаналлагьи валгьамдулиллагь ва ла илагьа иллаллагь валлагьу акбар деп шу тасбигьлени охуйбуз. Ахырында шу бириси намазлар йимик алгьамны охуп, сура да охунуп, аттагьият да этилип, иншааллагь, битирежекбиз. Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, барыбыздан да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.